Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jimmy Anggara. Saya mahasiswa profesi nurse angkatan 15. Baiklah, di sini saya akan melakukan intervensi terkait dengan masalah diagnosa sesak nafas pada pasien saya dengan stase gerontik. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum, selamat pagi Bapak. Pagi. Benar ya dengan Bapak Yoga ya? Iya, benar. Usia 63 tahun Bapak ya. Baiklah Bapak, perkenalkan saya Perawat Jimmy Anggara. Saya berdinas di shift pagi pada pagi hari ini ya Bapak ya. Jika Bapak membutuhkan bantuan, saya berada di nurse station dengan teman-teman yang lainnya Bapak ya. Baiklah Bapak, di sini saya akan sedikit menanya-nanya Bapak ya, dan juga sedikit akan melakukan intervensi kepada Bapak atau mengajarkan teknik-teknik ya Bapak ya. Baiklah Bapak, Bapak sudah masuk di sini kemarin ya Bapak ya? Iya, Baiklah Bapak, Bapak ketika masuk sini apa yang Bapak rasakan? Keluhan apa yang Bapak rasakan ketika masuk di rumah sakit Bapak? Oh, Bapak sesak nafas ya kemarin tuh. Oh, baiklah Bapak. Baiklah Bapak, Bapak kemarin diantarnya sama siapa Bapak ya? Sama keluarga ya Bapak ya. Baiklah Bapak, di sini saya akan nanya-nanya sedikit ya Bapak ya, dan juga akan sedikit mengajarkan teknik-teknik kepada Bapak ya ketika Bapak sedang merasa sesak nafas. Bapak ketika merasa sesak nafas apa yang Bapak lakukan? Hanya duduk istirahat saja ya Bapak ya. Baiklah, sebenarnya itu juga benar ya Bapak ya, tapi di sini saya akan mengajarkan teknik dikit Bapak ya. Boleh duduk Bapak? Boleh Bapak ngadap sini Bapak? Iya. Ya Bapak, ketika di sini Bapak ya, ketika Bapak sedang sesak nafas, mungkin itu ada sumbatan Bapak ya, sumbatan atau sekret, lebih dikenal dahak ya Bapak ya, di area tenggorokan. Mungkin yang itu menyangkut. Yang itu bisa yang menyebabkan sesak nafas Bapak. Bapak ketika sedang sesak nafas atau merasa ada yang nyangkut, ada yang ngeganjel atau dahaknya susah keluar, Bapak bisa melakukan teknik batuk efektif. Itu dengan cara Bapak batuk, duduk. Bapak ketika sedang sesak nafas datang, Bapak duduk atau berdiri juga Bapak, tapi lebih baik duduk. Terus Bapak tuh batuk efektif, tuh batuk bener-bener sampai ngerasa bahwa sekret atau dahaknya itu keluar Bapak, dan tenggorokan itu lega. Coba Bapak tolong perhatikan batuknya. Nah ya, itu sampai Bapak tuh merasa batuk efektif itu bisa Bapak lakukan berulang-ulang sampai sekretnya itu atau dahaknya itu merasa keluar dan tenggorokan Bapak merasa lega ya Bapak ya. Bapak mungkin tadi itu teknik tadi bisa Bapak lakukan ketika Bapak di rumah atau sesak nafas Bapak sedang kambuh ya Bapak ya. Baiklah Bapak, terima kasih. Bagaimana perasaan Bapak ketika sudah mengetahui cara teknik ketika sesak nafas itu datang Bapak? Senang kalau ada teknik-teknik untuk batuk efektif. Ya Bapak ya, sedikit jadi Bapak menambah pengetahuan Bapak ya. Baiklah Bapak, mungkin itu saja ya Bapak ya, sedikit saya pertemuan kita pada pagi hari ini ya Bapak ya. Terima kasih atas waktunya Bapak. Saya pamit Bapak ya, jika Bapak butuh bantuan bisa ke nurse station ya Bapak ya. Terima kasih Bapak.